Rambo active la pitbull. Ha. Injela umawo baba. Yeah. Mele senze njani? Yeah. Fanele senze njani? Njengoba besibukela phansi kumele senze njani? Besicindezela sibulawa sesothemba bani? Njengoba sijikelwa bomndeni sesokhala bani? Umuntu omnyama uyena kanye ocindezela umuntu. Fanele senze njani? Njengoba besibukela phansi kumele senze njani? Besicindezela sibulawa sesothemba bani? Njengoba sijikelwa bomndeni sesokhala bani? Umuntu omnyama uyena kanye ocindezela umuntu. Akafuna ukubona omunye umuntu ephumelela. Masingayeka ukubukelana phansi kungaba ngcono. Masingayeka ukubulalana kungaba nokuthula. Sihlale phansi sikhulume sibeke phansi sibha. Okudlula amadoda ngebikwa akhulumani babhemu. Hayi ngodlami lokho konakela kulungiswa. Masingabambisana sibuyisana singaphumelela. Sekuhlebana sihlekise ngosizo labanye. Sibe imbumba sibe munye njengezinye izizwe. Sibe nobuntu sivubulane silule isandla kwabanye. Sihloniphane sithobelane nabangenalutho. Uma impilo iphakamise ubohlonipha abaphansi. Ukuthi ingane nawe izali iphathe njengeyabo. Fanele senze njani? Njengoba besibukela phansi kumele senze njani? Besicindezela sibulawa sesothemba bani? Njengoba sijikelwa bomndeni sesokhala bani? Umuntu omnyama uyena kanye ocindezela umuntu. Fanele senze njani? Njengoba besibukela phansi kumele senze njani? Besicindezela sibulawa sesothemba bani? Njengoba sijikelwa bomndeni sesokhala bani? Umuntu omnyama uyena kanye ocindezela umuntu. Akafuna ukubona omunye umuntu ephumelela. Nasemndenini uma uphumelela abantu uthwele. Utsho nje idlozi ufuna lisebenzele wena wedwa. Unomono nempakamo zenza ukuthi ungcono. Uma usazama empilweni bahlekisa ngawo. Bathola isibani bathi useyazitshela kasasazi. Uma uthola nomuntu oyedwa bathi usudlisiwe. Bahlala benombono njalo ma wenza into yakho. Uphatha isibhamu ne-okapho ubulala abantu. Uyaqekeza ubamba inkunzi uthatha into zabantu. Umshela kanjani umbona ukuthi umphaza umuntu? Wena uvume kanjani uganile ngoba abantu? Umthengisa kanjani umfowenu kwabanye abantu? Fanele senze njani? Njengoba besibukela phansi kumele senze njani? Besicindezela sibulawa sesothemba bani? Njengoba sijikelwa bomndeni sesokhala bani? Umuntu omnyama uyena kanye ocindezela umuntu. Fanele senze njani? Njengoba besibukela phansi kumele senze njani? Besicindezela sibulawa sesothemba bani? Njengoba sijikelwa bomndeni sesokhala bani? Umuntu omnyama uyena kanye ocindezela umuntu. Akafuna ukubona omunye umuntu ephumelela.